kayu bayur. Tanggung teh pasang nggak? Tarikannya enak guys. Nah, ini dia. Ganti kayu yang lain. Awas. Panas, kemarau guys. Di sini kemarau guys, panas sekali. Jadi ya, sudah siap, ready.
yang dingin-dingin. Masnya sangat bersemangat. Nika. Jejer.
Mari ini kambu. Wes, Ya. wah, ini kalian nih, lur, panas-panasan gini. Oh, Panas lur. khusus orang Kalimantan nih sampai panas-panas guys. Biar hasilnya mantap.